Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Channel. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus a wëllkomm bei der véierzéngter Episode. Sou, lescht Kéiers do krute mer eise wuelverdéngtene Stär. Dat heescht, elo kënne mer u sech déi eng Missioun jo do unhuelen. Wat? Ee Moment. Oder ass dat net scho längst automatesch geschitt? Dach ech mengen dat ass schon automatesch geschitt. Esou wéi mer eisen drëtte Stär krut hunn. Ja, mir mussen Künstlerland, mee genee muss mer hei nach goen. Okay, Leistungssteine. Und Leistungskies. Okay, ma weisen ech da kuerz, wat dat alles ass. U sech hiewe mer domadder d'Kraaft vun eise Pokémon e bëssen. Hei hu mer dann de Sand, dat ass dat éischt wat mer asetzen. An domadder kënne mer dann alleguerten eis Status verbesseren. Ech setze mer dann iwwerall alles op 2. Okay, méi hate mer elo net méi. Elisa huet souguer schonn een wou op 3 ass, okay. Naja, wéi gesot, an duerno, soubal mer op 3 sinn, kënne mer dann de Kies benotzen. An nodeems mer mam Kies dann op 5 komm sinn, kënne mer de Steen benotzen. An duerno esou weider. Wéi gesot, där wäert dat nach am Laf vum Spill ebe gesinn. Richteg schéin gemaach dat ganzt. Hei hu mer dann de ganze Strandgéigend, Kobaltküstenland. Hm, jo, hei si ginn et u sech vill Froen. D'Wächterin, dat ass u sech scho mol déi éischt Fro. Ok, zwee Stéck also. Hei hu mer do schonn direkt d'Perla. Villäit wëll hatt eis scho mol direkt eppes soen. Wisou genau? Ok, da musse mer hei dann nach fir d'éischt géint d'Perla hei kämpfen. Na sou, an hatt benotzt direkt zwee Pokémon am Kampf. Bon, dierft ech och mol eng Kéier um Zuch komme, jo? Erfrëschend, ok. Okay, dat heescht eis Aufgabe elo hei wäert dann en Nofolger sinn fir ze sichen. Laf net fort. Lauter nei Pokémon a lauter nei Items. Knollmoos, okay. Oh, e Maschok. Oh, en Elite-Pokémon Maschok. Na, dee wëll gär direkt kämpfen. Bleif stoen! An do ass nach e Maschok. Komm mir probéieren deen einfach mol vun hannen. Ah, schued. Elo wëll gär e bësse vun allem hei géint mech kämpfen. Voilà, komm mir ginn einfach weider. Oh, Kramoxen. Nee, déi wëllen och direkt kämpfen. Hei ass wierklech alles sou feindseeleg. En Elite-Pokémon, Octillery. An weider komme mer u sech net wierklech hei. Ok, dat heescht iergendzwousch muss schonn e Passage hei ginn fir erop op de Bierg. Hei war éischter déi ideal Plaz fir esou erop op de Bierg. Hm, hei sinn ja lauter Käfer-Pokémon. Lauter Motten an Kazen. Oh, och en Elite-Pokémon. Voilà, hei hu mer et da fonnt. An dat heite wat der u sech hei grad gesitt, dat ass dann e Fukano. Jo, där héiert richteg, e Fukano, an zwar Hysio-Form dovunner. Hm, gutt Fro. De groussen oder de klengen? Ech géif soen de klengen. Ok, de klengen sollt u sech den Nofolger ginn. Ech wéilt schon ja zu der Insel do. Salmagnis. Okay, a wéi kréien ech deen dann? Okay, dat heescht Suzuki musse mer dann dohannen hinner besiche goen, fir eben de Salnagis oder wéi den Numm scho méi war ze kréien. Dat heescht déi komplett aner Säit. Uh, dat war net gutt. Dat war ganz a guer net gutt. Ok, voilà. Ech hat geduet ech géif elo hei u sech bei d'Suzuki kommen. Dat misste mer awer fäerdeg bréngen, en Swirglops ze fänken. Ok, dann gi mer séier d'Zwirklops fänken. Ja. Oh oh, nee, nee. Top, mir kruten eis nach gerett. Hopp, hei läit e Pak. Wien hu mer dann do? Tatsuya. Ok, Tatsuya huet seng Poschholler. Dat geschitt hei puermols, wann aner Traineren heihinner kommen an dann leider hei hir d'Liewe verléieren. Da bleiwen hir Items a leien oder eent dovunner, wat mer da kënnen einfach fannen an hinnen zeréckginn an dofir Respektpunkten da kréien. Ok, do komme mer net erop, dat heescht ech menge mer musse ganz eraus fir awer do erop ze kommen. Ok, eng Niewemissioun Nummer 46. Op der Sich no Swirclops. Hoppa, ech mengen dat Waasser ass e bëssen ze déif. Do hu mer et jo. Okay, seng Attack Blutsauger ass relativ staark. A Spukball och. Ja, schued. Oh nee, lo hu mer e besiegt. An elo ass och nach mueres. Na, elo wäert kee méi hei ronderëm fléien. Naja, dann musse mer elo an d'Zelt goen. Also an d'Zelt goen bei eis hei an d'Basis. An dann musse mer mol als alleréischt e puer Materialen, respektiv alles ewechleeën, wat mer hunn. Pokéball maachen. Äh, wat brauche mer? All d'Steng. An mer mussen Aprikokoen nach sammelen. An dann einfach hinner raschten bis mëttes. Mam Sammele vun Aprikokoe si mer dann owes, fir dass mer endlech da weiderkommen. Voilà, schonn hu mer mëttes. Dann kënne mer, ah ok, majo d'Regie seet dann, dass et hei eriwwer ass. Da späichere mer direkt dann, nee falsch, hei dann of. Voilà, an ech hoffen, dass dat Ganzt iech gefall huet. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir, an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!